Hai guys, nah hari ini Ziana lagi diuap NaCl 3cc ya, karena dia lagi batuk guys, batuknya batuk berdahak. Nah sekarang sambil diuap, kita mendingan bantu tepuk-tepuk punggung si kecil ya, tangannya seperti ini ya. Kita bantu tepuk-tepuk punggung si kecil ya, biar nanti dahaknya itu cepet turun. Nah, kalau misalnya baby kan, kalau misalnya ngeluarin dahak itu kan ya biasanya kan muntah ya. Tapi kalau misalnya usia segini sih udah bisa ngeluarin dahak. Karena Ziana sekarang umurnya sudah 5 tahun guys. Oke guys, jadi daripada diuap pakai obat-obatan yang gak jelas, mendingan kita pakai cairan NaCl aja. Oke?